INP channel clear tu te chibai le vek ule Biden administration chuan Trump administration in a lo pom lo to chu a pom thar vele ta a khovel ramchhung sanga US embassy a LGBTQ flag taran phalta ti Secretary of State Anthony Blinken chuan official in a puang ta hlol maya hetia an puang chia mai chu LGBT activist te an lom leni President Barack Obama khan sang ni le som pangakum khan LGBTQ hum halnan envoy to human rights of LGBTQ persons ti alodin to a mase Trump administration khan an pai bo le ta chu Biden administration hian aron tuai num vele a aron tinung le don ani hi hemi chungchang hi out front magazine chuan soin President Biden a chu LGBTQ anti maite dikna le chanvo pompui tu President masaberani thua soi ama Biden hi alo lom view zo ka ngema chu kan soifo angin Biden adminin atum ber pakhat chu Trump admin na tho apiang mai ti chiat zel khani pakhata tuna po hen Supreme Court nena Trump administration laka thu boi pahni ngai tu mai tur chu ngai tu buai ngai lowani ti an thil ta hlo maya February ni somni pani khian Trump administration in sumtam takse nga ramri hungna border wall alo siam chungchang ngai tu turin an oma mase he thu boi hi ngai tu khera ngai don lo thu Justice Department lamchuan an soya Justice te na he thu hi cancel le mai turin an thrilani a chan berpo he border wall ma chop zong hi Biden admin hian ti top fekatum wangani nimin thotan zan khan Black Lives Matter protester te chu New York an pungkhom le chiam maya police ten no dar an tumna lama no pang kumkomi mit tak maya pepper spray an kaplut palta hlo maya hei hian BLM ho thina tirim zual vele a New York Khopoya Rochester police station hungna anti cheta vekani heti chung hian human rights law man dong chunia tuna po hian Nobel Prize law manin lo muak de uro le ngala thil hi mak thei khop mai han soi kai ram kan du chu namdangin min chim chungchang he ni America le Europe mun rang sap ho ti mai la mingo ho po khu pathian rem ruat dan angzela in thla pun lam ngai tu du lovin chu changkan na dal tu tur lian tak ne an hriata wangin in hrin pun lo an tuipuya zabi poral mine in hrin pun boi pui tu black ten an mani tual zol nge an rok mek ta chuni hi kanan soi deu du na chan po ke ni zoram me puite po hian in hrin pun hi changkan lo na ni lo ti hi hria ila nakin namro pui ni tura kan dam kho chhuat theinan tam hrim hi tula namdangin min chim ne lo tur khopa kan pun hi tulani ti hi mathaya ziak tluk zet hian ngai poi moila thange China Communist Party dan anga om turin Biden admin Beijing chona hriat tirani China hian Biden admin hi azuam sort khop mai thakhat em pola tling lova ti hian an tong khum ngal chunia Trump admin ang kha chuan an hlau te chiam lowani mel February ni khatlai khan Chinese palai diplomat Yang Jiechi chuan Biden admin tana vau khan na ni om tak thua chak chuaka Biden admin chu Beijing ramdan zom turin a hriat tirani New York a mun pui nei National Committee on US China Relations te huai hota hlim thla kaltlangin Yang Jiechi hian thu soi ve a minute som thum vel a thu soya hian US chuna tak takena tong khuma phim khur turina cha deu chen mai bok Hong Kong Tibet le Xinjiang chungchang a hian United States heroin rol to lo se heng ram pathum te hi China ram in real bol na hnuaya oman nia kan thu nei na ni ati mau mai ra phal lo chin red line kan siama chu US hian a zom turani he red line pal thlang luite chuan China US in lai chin na hi an ngai ne pin United States ma khuwa pon don lo ti na ni ang China Communist Party CPP in One China policy akalpui mek hi United States hiana zom angaya Taiwan hi China ramani atibok Trump administration khan China hi kong om theizong zunga tangin akhak kim deu vek maya Hong Kongers Muslim minority
Tibetans le Uyghurs namte laka China Communist Party chet dan chu Trump admin khana sawisel fowa khuakhirna apuan khum foboka international levela China chu human rights palzu tua apu na hle bokani kha Trump admina US Secretary of State Mike Pompeo khan China chu namkem zok te suat man vektuma apu boka China lom lo hleni kha China hian Trump admin pu na te kha soima matum bik lem lova China ram in rail bol na thilania pon lammi soi ve tu rom lo ati sam et maya ahmalak na eng ma ban san pha chuang lo yang je chi hian Biden admin chu China le US relation in kong dika zo le theina na ma la turin angen boka rampani te hi an thok dun theyani chuan damdoi khuwa khirna le cyber security thila chak zo ka malak theyaniang atibok United States sa hian rui hlo chi khat fentanyl mansual na hluar hle maya US National Institute on Drug Abuse in data tarlan danin kum sang ni le som pako chung ringot khan rui hlo mansual overdose wangan nun na chan mi sing sari le zaruk le som thum zetan oma heng zinga mitam zok hian fentanyl an mang thina ni fentanyl damdoi hi morphine let zaina chak te nia Mizoram kan mel riat heroin kan ti a hian alet som ngai na chakani mi pa ngai tam zok chon milligram ni lek hian rui pui thei ni an soi China tangin damdoi chi rang US an phurlu thina nikum sang ni le som ni chung khan Trump admin chuan rui hlo tol rutu anga angai te alo sanction to boka Obama admin kumriat chunga China rui hlo le akai noi buaina ayen sang ni som pako chunga buaina kha atam zok ni nan soi hial ani yang je chi hian Trump admin chu ala sawisel ta chu boka China le US relation chiat ber hun kan mangani ati China hian Biden admin chu relation siam thale turina beisei ti riat maya US in China hian trade war hi atur don chau nena langa Joe Biden akuta thunei na a om to a engtin nge China hi doratum kan thlir zel phot don nia Myanmar hi Biden admin tan Fiahna ni don kan update tak ang khan barmaram chu sipai thu noya akun le taphot chu nia hetia sipain thunei na anlak hi tun hi tum thum na ani to mai ome a hrechiang in om le comment lama khan han soi chiang ula thange America chuan Burma sarkar anin lamlet lo chuan sanction peya rem atum le taphota President Joe Biden da chuan nimin thotan ni khan Myanmar sipaiten Aung San Suu Kyi le NLD party ho tu te an man wangin White House atangin thu chua an siam ngala Myanmar sipaiten democracy rap hualin heram hunrei takatanga lokai hruai tu democracy mei chinung tu te an hren na an hli fat lawani chuan United States of America hi hunrei tak Myanmar democracy wanga sanction sakan rem na kan lo hli to kha kan tinung le ang anti Myanmar chungchang chau nilovin democracy von nun ani theinan khoimun le huna po United States hian ma kan la zelang antibok Secretary of State Anthony Blinken point Myanmar military coup adem hlea Myanmar sipaite chu an chet dan thak le vat turin a riat tirani White House Press Secretary Jen Psaki chuan Myanmar military te chet dan en hian du sakna hi an phu hlol lo alo ti ve bok British Foreign Secretary Dominic Raab point Myanmar mi puiten democracy du taka an thlan hi za saktur National Assembly po ralmuang takina an nei le ngei turani alo ti ve boka General Min Aung Hlaing tuna thunei na pum mom tu pa Myanmar Ram Commander in Chief hi sangkhat zakwa somnga le paruka piang Rangoon Arts and Science University atanga zirchuak ania voithum abeina sangkhat zakwa somsari le palikum khan Defense Services Academy hi nasatakin abeya azauta ani sipairo rel na noya Myanmar omle ta ka chuan Myanmar General Min Aung Hlaing hian Biden admin tan chawna lian tak paltlang tura tuksak tiila adik ome Myanmar Army Chief hian US tanpuina deal don lo achan chu US le UK in Rohingya Muslim thuwa
Myanmar Army Chief hi unsanction dai to a China lo churam danga bel turan chuang lovani January ni som pani khan Chinese Foreign Minister Wang Yi chuan Myanmar atloa sarkar mi poimo te a muwa kumsom rukle palimi Myanmar General po mu in Wang Yi khan Myanmar ramtun dinna na military malak na chu afak chiam kha khati hunlai khan China Foreign Minister khan Myanmar General kha thuru kalo soipui ani theimayangem tite po hi zona theiani achan chu Aung San Suu Kyi Party National League for Democracy ten sarkar na anlak chung chuan Myanmar hian US lama hoidon ti achiang renga China Communist Party fui porna wanga Myanmar General hitchele ta thut ani theiani Russia le China hian democracy an thlop ngai lova Russia na chevel ramte thunun atum ang chi hian China po hian beng achirenga US sarkar in thaka drama angin Biden hi achak don lo ti an chiang ro puisia Myanmar politics na tor pha ta ni ina lange a US hian Myanmar mi pui chan nan engtin nge malak don nge China kuta Biden admin hian ada jok don ti hi international politics ati ti chhomek anita Chinese Foreign Ministry thu puang tu Wang Wenbin chuan Myanmar chu thenom thataka niya party pani te hian an har satna an chin fel thuaya be sei thu asoya thudangan la chak chuak te chiam lovani Biden admin tan chawna lian tak paltlang angai ani tapot mai angoi bosan chuan doi zep ni hlonga mala ve tingtang sia a hlo tling lowani chuan ngai nep ani le tho pokang ngun takan ngai tu angai don ani hi ti chuan kan ramchhung thu thara lutango Indian Air Force in jet fighter 1.3 lakh crore manalei don Aero India voisom le pathum na chu Bengaluru Yelahanka Air Force Base February ni thum hian tran ani le don ta a India rama air show Ropui bera hian IAF chuan ralthuam leina tur agreement tam tak zia felantum IAF chuan multi-role fighter aircraft tam tak leituma combat aircraft zale som pali leina tur hian cheng 1.3 lakh crore amang don ni riatani Cabinet Committee on Security Prime Minister Narendra Modi hova thut khom chuan phalna peto nge Aero India huna hian crore singaman in remna IAF chuan company te siam puya tummek hengzinga hian light combat aircraft LCA anti mai tejas somriat le pathum leina tur atel boka LCA tejas hian MiG-21 fighter jet te thak donani IAF chuan request for information achua to a US, France, Russia le Sweden company te chuan an chang hlom boka Aero India huna hian atam zok crore 1.3 lakh man agreement siam antum US company ti hian F-15 Strike Eagle F-18 Super Hornet le F-16 ten nei hloma Russian company lam hian MiG-35 le Sukhoi fighter an nei ve thung boka tin Sweden company hian Saab Gripen fighter an lo nei ve le boka France lam hian Rafale fighter jet an supply thei boka nga amli atangin IAF hian an du ang pe thei tur an mudonani tu company siam ngen leidon tero tarlan fak alani lo Air Force Chief RKS Badauria chuan fighter zale som pali leina tur project a hian Rafale hian du thua samber nina lo soito a Rafale hi athaber ti nairo ni lova aman asiam hunchung technical training le thil dang tam tak enin Indian Air Force ta na thaber turangayani fighter jet zale som pali hi atmani par parat scheme dungzuin India ramasiam turania ramdang company ti hian an Indian partner te hena technology transfer anti angai dona made in India project ani angin India ram ngeya factory an din angai dona ni company la mel riat lem lo kutsuak han mang tur hi chuan Indian pilot ten training an nei le emo angai anga a hau tak le thei dona chumi pumpel nan hetiang hian rotna an siam te poni ma na ole kan channel clear tu te in chunga kan lo me